Malibang. Malibang. Nanti ya, bambut ke mata mah. Kenapa itu? Iya. Karena yang kamera. Yuuu. Cari. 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 Yeah! The music of this is a Pagangnam style. Stop!
Ano sa sweet? Microwave, mama. Mapapangin ng jiri ko. Ako. Gatod ko. Oh, receive it. Kumasod, Ben. Ha, Ben? Ano na? Dapat, Ben. Bye-bye. Ay, lalakatod. Hey, don't put me in the radio. I love you. It's paper.